فتح کی ہے فیصلہ اس کے لیے تعلیم بدنے کے فیصلہ کا بھولے بگتو آئے کام فیصلہ کا اکتاب ہے پہنائے فتح کی ہے کلمتو آئے وفاہی فتح کی ہے وفاہی فتح کی ہے Kau ingin asas ke? Kau yang kau boleh kata kau untuk tolong
Thank you.
sa kontra, kaya kaya pintana o yung kamatay, kabay, sisiyong tutulong.